Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí aijja de 1978 or mazé, 1978 or mazé zibá niki Rohingya ókkolore Bormar mazé das dil, hondilla gorí dil de, yíanor babote aijja uggwá de articles zibá Foreign Affairs torfóttu buli hoó, zibá niki Andrew Course asé, íte aijja uggwá news hoiyé de, yíanoré news banaiyé. Scott 1978 document indicate Burma recognize Rohingya logical residents. 1978 or mazé ziín niki Rohingya ókkolore decitta hísafe maniyóre engorí logílan hoiyé de. Recognize mani mainnilan hoódde Rohingyare logical resident hísafe, decitta hísafe, residents mani Bormat tákoiya decitta hísafe en hoiyóre logílan, logíl de. As details in, zibá niki 1978 or mazé Rohingyare decitta buli hoiyóre tará decór mazé logíl de. Toi ehónor thaimot Myanmar justify its persecution of the Rohingya by publicly claiming that Rohingya have no logical residence in the country. Bormaye de tará de duniyair muúntu hoódde en hoódde ki? Justifyly mani tará kuare, tará nize hoódde it is persecution of the Rohingya. Ítara publicly dase publicity goríyore engorí hoódde ki tará Rohingyar honó añára decitta manúic noó, iín baár decór manúic, iín Bormar decitta noó, iín baár decór manúic. En hoiyóre tará clear gorí hoór ehónor thaimot. E woktór mazé 1978 or mazé zibá repatriation óil, e íba loiyóre hondilla onora báfo. Ehónor zibá repatriation goittó saár íba decitta hísafe tará ódde loitó saádde noó. Tará ódde gorba decitta hísafe añáráre loizaibálla saádde Bormaye. Bangladece yó yíanor mazé razi óiye agreement goijjé de. 93 de asé zibá repatriation arrangement asé íba loiyóre goijjé de. Hétolla ehón duniyaiye hoódde ki Rohingya koum hoóde íbare Bormaye decitta buli noó hoór, ítara baár decóttu góli aiccé de endilla manúic buli. E woktót, zodi abbar repatriation gorór hoilé 1993 loiyóre ítara honó hálotor mazé manúic iínoré decitta manai no banaibó. Endillar mazé repatriation goríbar honó de wokto no. After 1962, Myanmar, which was the called Burma, renewals repressions of Rohingya political and social situation. In 1977, Burma began the registration citizens, screen out foreigner primary to target the Rohingya. 1962 zibá niki Ne Win e socialist government ore loi baze lotiyóre tará ze uggwá hoóde decitta registration gorór buli hoiyóre zibáre Nagama Saisere buli hoó añárar, íbar mazé de Rohingyare target goijjé ítara Bormar government e. Oinno zatore target no goré, Rohingyare target goijjíl. Rohingyare target gorí baade tará Rohingyare zettót target goijjé, Rohingyare zettót mazé zulum ókkol gorér, toi endilla iye ókkol gorér, toi rape ókkol gorér, murder gorér against the Rohingya by May 1978 mazé, May, Rohingya Bangladecór mazé aigiyé goi. May mac 1978 mazé 2 lak Rohingya refugee had entered Bangladesh and settled into 13 UN e deil goijjé de endilla 13 wa camp or mazé 2 lak foijjonto Rohingya Bangladecór mazé accíl 1978 or mazé. Manúic iínoré keéngorí diyé yiánoré misóttu aiyír. 78 or mazé socialist government accíl Bormar. Bangladecór mazé Ziaur Rahman democracy government accíl. Dhakar mazé zettót mazé boithók goijjé, e toto hoóde iín hoóde illegal manúic, iín añár decitta noó en hoil Bormaye. Iín illegal manúic añár decólla buliyóre, iín añár decitta noó en hoil. Iínoré Dhakar mazé boithók goríyoré baade dase ódede ki hoil, iín añár decór manúic noó en hoil. Iín ítara baáttu goillé de manúic en hoil. Yar baade zettót mazé dase UN diyóre ódede pecát diyail. Pecáror mazé yó nuaiyér. Yar baade Bangladece endilla system loiyé de nisóttu aiyír. Scott 1978 repatriation agreement that resulted. The leader of the delegation duly authorized by and on behalf of the government of the Socialist Republic of the Union of Burma and government of the People Republic of Bangladesh following their sole in Dhaka on 7, 9 July 1978 have agreed as follows and continues the government of the Socialist Republic of Union of Burma. 1978 or mazé repatriation agreement zibá goijjíl, íbar result hondilla aiccé hoódde state, the leader of delegation. Duly authorized buli hoiyóre, duly authorized buli hoiyóre, íbar ki dil, zibá niki delegation accíl íbar nam, duly authorized by and on behalf of government of the Socialist Republic of Burma. Borma dó Bangladesh, Borma Socialist Government, Dhaka mazé on 7 dó 9 July 1978 Bormaye loibolla buli razi óiye de, hondilla gorí razi óiye, the lawful residents of Burma. Lawful mani kanuni etobare in Borma decittan hoiyóre mani loil de. 1978 or mazé kanuni hísabe in Borma decitta en hoiyóre mani loiye de, who are now shelter in the camp in Bangladesh on the pronunciations of Burmese national registration card along with the member of their family. This constitutes evidence that in 1978 Burma agreed that Rohingya refugee, most of whose family is one time had national registration card of other documents, were by and large lawful residents of Burma. Ettór mazé 1978 or mazé zibá niki refugee repatriation goijjíl, ibár mazé Bormaye de tarare decitta hísabe card dil, tarare kanuni hísabe 1978 ot zibá niki registration goijjíl, ibá de kanuni Bormar decitta hísabe tarare 1978 ot foijjonto añárare mani, dase mainnil. Yián duniyar tarikor mazé asé, ar history asé. Baade de aiyóre ki hoór, between 91 and 92 additional rape, forced labor, religious persecutions, post and other. Abbar aiyóre en hoódde. Between mani 91, 92 mazé, 1991 dó 92 or mazé en hoódde. Abbar dase zettór mazé rape of the forced labor and religious persecution. Forced labor mani lazori maincóre kuli ókkol loi zade inore forced labor hoó, ar religious persecution mani dórmor uore dase zulum iyon. E thaimot 2,50,000 foijjonto 91 óite 92 mazé manúic Bangladecót aiccé. Inore 1993 ze uggwá arrangement, ze agreement goijjé, íba loiyóre repatriation goijjé de, ettór mazé decitta buli hoi mani no lo, Bormar resident buli hoi no lo, ítara e refugee re repatriation goijjé de. Etolla buli 1993 zibá niki refugee repatriation zibá agreement asé, íba motafek ehóno repatriation olla buli goijjé de yiánore duniyaiye yiánore mani no lor. Zodi 1978 or mazé decitta, Bormar decitta buli resident buli Bormar táko ya Bormar decitta ar kanuni ítara Bormar decitta en hoiyóre loil de, íba óilde main agreement, híba motafek zodi goródde óile Rohingya koume decitta boni faribó. Ehón zibá niki goittó sar 93 agreement loiyóre, íba loi decór mazé Rohingya asé decitta boni no faribó. Yián Andrew Scarr report íba yiánore, e dase íba uggwá Human Rights Watch or manúic, íba yiánore hoiyé.